Relax. Saka po ma'am. Inhale. Exhale. Kanan mo ma'am. Hinga na malalim. Low. Saka po hinga na malalim. Oo! Yun. Relax lang ha. Relax. Relax. Oh gosh. Relax lang ma'am. Relax. Low. Yan. Isa pa po. Hinga na malalim. Low. Relax. Oh my God. Yan. Relax ka lang. Sunod ka lang ma'am. Sunod ka lang. Sunod. Sunod lang. So, relax lang ma'am. Sana. Lambutan niyo po. Yan. Bata niyo pa mo. Tayo ko yung sir. Sandal ko lang kayo sa akin. Sandal lang. Relax lang. Relax. Relax. Oh my God. Wala na.